Et voilà, démarrage de la soirée, le feu est allumé. Après c'est paumé. Ouais, c'est bon là. En route. Parti. Bon, ça tout le monde aurait pu le faire. Y a pas à se la péter, je trouve. Allez, c'est un beau petit feu quand même. Hein. J'avoue, il est bien foutu. Oui, bon, on a fait. Qu'est-ce que c'est? Notre feu de camp. Il est 2h et quelques du matin. J'annonce, alors une bouteille de vodka, une bouteille de tequila vide. Tu dois rouler un talent, tu l'as fumé. Hein. C'est 2 heures. Voilà, ça repart. Nom de Dieu. Fallait que ça repart. Putain, nom de Dieu, ça repart. C'est la piste. C'est la piste qui s'enflammait d'un coup. Refais. Ah, ça c'était. Regarde, ça a été filmé. Et voilà. On est parti en indienne. Ah merde, on se voit pas mais... Il est là. On voit personne. Il est là. Y'a qui est là? Kevin. Bon, je vois rien. Svan, vas-y, dis-moi. Ouais. Ça faut le mettre sur le skate. Faut que tu le passes, que tu me fasses monter sur le skate. Et puis moi, je sais pas si on me voit bien. Ok, on voit bien. Ah non, désolé. Fais fumer là. Alors, mais je suis pas. Ouais, je suis plus là. Nicolas, il est celui qui va aller se coucher. Regarde dans la braille. Une bière enfumée. Tout ici, là, vous pouvez voir. La braille. Suivi de mousse. Un petit soleil sur la Bretagne. Ici encore. Non, Nico, ta gueule. Montre là, près de la bière, là, je vois pas. Près de la bière, Paris. Non, plus Paris avec un grand soleil sur tout le près. Plus près de la bière, tout à l'heure quand t'as touché, tu sais. Juste ici. Oh putain. Alors c'est la ville. Tu m'étonnes, pour que la bière elle mousse, mon gars, ça va être assez chaud. Et franchement, elle se vide trop vite. Et voilà, le petit matin. Réveil de tout le monde. Comme un primaire. Normal. T'inquiète. Démontage des tentes. Oulage. Ta gueule. La taille du feu de camp. Mets-toi dessus Yvan qu'on voit la différence. Il y avait de quoi brûler un homme. Les autres chacals à l'intérieur. C'est une moustiquaire anti-Kevin, vous en faites pas. Ah, y'a pas de soucis, si tu veux, je rentre dans ça. C'est contagieux le Kevin. Ah, du coup, là, putain.